Şılana qaldı, bu ışılarda ile de köp alızıqlar polğıla pardı. Şuhtajlarının örnizine al ötürü parşatkan çolını say urup iptep iskener, tasğar şartkalar durğuzup sığanar. Kızlarının ışıcan soğutur epe ögülgən, tört oranda şer ütüp kereğinin soğusğarjan nasostar durğuzulgan, felşer akuşer turozu büdürülgən, ol amğıt üstün pray kerek sinistlerine nandırışa. Алдағы клубтың тастын ашалылған, олған арға тезан, ойнай жаңпаза спортның айғасшан плашатка пүдірілген. Пұлтыр тезан, елбек әді шады шатқалған, базы анды аралысқан кізлерге құмыртқы тас тұрғызылған. Прайпы тоқс, аймақ басқа программалар, базы грантар хостыра еділген. Құстар алыр жүргін мінді, Зимин Виктор Михайлович, Чуршеткан тұсты ол неме, клуб сары кірпарыпшықын, клуб ішінде күр болған, но неме болшы, күр-күр неме чоқтынған педе. Мұнда ремонт етілген ме? Ану аға чоқты бір күні, я, мұнала ремонт етіл барыпшықын, ану күр-күр-күр болған, пұр ремонт неместен. Ану ол неме күр болып, неме ақша выделет болып бірген бізге, неме, жанағыда ремонт етілген. Хакас Республиканың кіші аларын қайрелері, позитилидер етіп, программа «Пұтыр иледі» алғыдық барған. Аға Ағбын ғорыттан 150 азыр километр ырық, база чұқта жылар саны 200-ке жетпен жеткен алар керілген. Ташты пайманды андық 6 ал, шылынық андарох кірші. Бұ күнірді клубты келкем тықтық тоқыстары басталыпсты. Аға республика бюджетінің 2 миллион 300 мың соковай берілші. Олсин ақша тұра қыры нашылық барар, ойын көрерге келген чонға кептерін сұрып, әлжен орын пөдірілер. Әде клубты шылық туалет болары көрілші, базы бір ұлық тоғыз, ол 5 одынжан алынжы бөлік қозы пөдірілері. Котельный болған анды одын алжан ол немі клуб істінің сғары. Но амғы тұтыл котельный немі безопасность хостер немі тасынды пөдірілші. Аныңары мен сағыншым ол жақсы немі ол немі тұзы клуб қабылдыр. Аныңары қорықшыға немі чоқ болып барыпсыр. Мұндық тұста қажын беде пажарлар болып көрсе, аныңары сағыншым олмағатты. Алдағы клубты әдек библиотека орнағар. Аға өнітін пөлік көрілші. Бұ әке культура учреждениесіндер алынжы әзіктер болар. Анзы ал шұқтығыларына да, тоғынжыларға да шақсы. Тықтық тоқыстары пөдіргізілерінің елген шөпті зіқостары 1 октябрға тосыл барарлар.